que vous allez bien. Aujourd'hui, je suis accompagnée de ma mère. Donc, on va faire du slime. Donc, elle est un peu timide, j'ai l'impression. Voilà. Donc, j'ai eu l'idée parce que j'ai vu plein de youtubeurs qui le font. Donc, pour ceci, on a besoin de plein de tubes de borax ou d'acrylocérone. La petite colle Giotto que j'ai acheté au Leclerc. 2 cuillères, 2 verres et du vernis à ongles pour colorer. Comme j'avais fait dans la précédente vidéo. Enfin, je crois que vous ne l'avez pas vu. Bon, c'est pas grave. Voilà, donc on va commencer. Donc tu fais comme moi. Tiens, je te laisse commencer. Tu renverses, mais pas beaucoup. Enfin, tu veux la quantité de slime et t'appuies. Et je te dis stop. Vas-y. D'accord. Stop. Allez, voilà. À moi maintenant. Et tu peux parler. Hein. Certainement que j'ai besoin d'en avoir acheté. Mais. Donc tu peux le faire. Je suis désolée. Ma grand-mère. Donc, voilà. Donc, après, on va utiliser le borax. Non, d'abord le vernis, d'abord. Tiens, donc, attends, je te le fais moi. Ou non, tu vois. Tu te le renverses comme ça. Vas-y. Ah, mais stop, stop, stop. Moi. C'est bon, oh. Voilà. Et on peut commencer à mélanger. Montre bien. Voilà. Une fois que c'est bien rouge. C'est bien rouge? Ouais, c'est bon. Donc, on a les deux comme ça. Et on va prendre 3 tubes de borax chacun. Et on va le mettre dans le slime. Enfin, dans le vernis à ongles et la colle. Moi j'en mets 2, je commence un peu à mélanger. Ça commence à former. Ça colle encore un peu. On mélange. C'est pas encore formé. Il faut que ça colle plus. Essaye de toucher. Je remets mon 3e tube de borax. Et là, on peut commencer à mélanger. Bon, ça commence à faire du slime. Pourquoi ça marche pas, moi? De quoi? Continue. Tu vois, je vais faire ça par 1 heure. Un négatif, ma mère. C'est pas nouveau, mais. Mais regarde. Continue. Ça colle ou pas? Touche. Non, mais tu mets pas ça sur internet. Mais si. Non, non, non. T'as mis la gueule de con que j'ai? Mais non. Bon, désolé, mais ça ne marche pas pour moi. Si, mais il faut continuer. Donc, je vais m'énerver. Je vais tout mettre à la poubelle. Non, arrête. Elle a pas de patience. Ah, voilà, moi ça commence. Ça nous. Ah, si, quand même, ça quand même. Mais touche. En plus, toi, t'as fait pas comme moi. Ça fait rose. Moi, j'ai fait, ça fait rouge un peu, je trouve. Bon. Mais si ça colle encore beaucoup là et que ça marche pas, tu remets un tube de borax. Si t'en as besoin. Hein. Non, mais. Voilà. Regardez mon slime à moi. Une slime. Attends. Voilà, Et mon fils va récupérer la mienne, n'est-ce pas? Voilà. Et je peux pas, ça m'énerve. Allez, vas-y. Non, mais c'est bon, c'est bon. Tu l'as fait. Regarde ton slime. Regarde. Tu colles. Elle n'a pas la texture, mais. Tiens, mélange-les les deux. Mélange les deux. On a. Donc, on va chercher le résultat. Reste à la fin, moi. Non, je vais nettoyer le verre. Ok. Hop.
Je vais vous montrer les deux chaises. Attends, donne-moi un verre, maman, donne-moi un verre. Donne un verre. C'est bien, elle va se tout. Oh là là. Il n'y a pas d'eau là-bas. Voilà. Ma cuillère, elle est où? Je t'ai donné. Non, elle est bas. Elle est où ta Elle est cuillère? dégueulasse. Tiens. Merci. Donc, je vais continuer. Eh ben, Ça y est? ouais. Non. Regardez, si ça quand même plus. Voilà, donc si vous n'avez pas de colorant chez vous, je vous conseille de faire du vernis. Ça va juste sentir. Mais sinon, la couleur elle est très bien. Si vous faites comme moi, ma mère aussi. La mixture bien aussi, ça se déchire pas. Faut bien conserver parce qu'après, sinon ça va devenir dur. Dans une boîte hermétique. Oula. Aïe, désolé. Ça sent quand même. Alors, il me reste juste ça de tubes de borax. 1, 2, 3, 4, 5. Donc, un tube de borax, je vais éviter d'en utiliser. Faut savoir que je sais filmer, enfin que je filme avec un téléphone, donc là, c'est bizarre, je sais pas comment couper les vidéos, j'arrive pas. Sauf en... J'ai installé des applications pour faire le montage vidéo, mais je comprends presque rien, presque. Et j'ai l'habitude de faire ça avec mes slimes. Regardez. Donc le reproduisez pas chez vous, parce que ça risque d'être dangereux pour l'oxygène. Oh mon chat. Voilà. Merde. Ah non, c'est tombé dans le box. Dans le courage, je sais pas. Ça colle même plus, en fait, je suis content. En plus, il est bien gros. Bon, il ne me reste pas trop de colle, mais au moins, on a fait un bon slime. Je vais faire des slimes. Ah merde, c'est quoi ça? Tu ranges tout. Ouais. Bon, ben voilà. Ben ma mère nous dit au revoir. Désolée. Hop, et là, je vais vous le montrer de près. On a notre magnifique slime. Je vous promets, ça marche. Ça sent vraiment le vernis. Mais ça sent bon. Moi, je trouve que le vernis, ça sent bon. Pour ceux qui aiment l'odeur du vernis, merde, je vous invite à le faire. Donc, pour ceux qui ne sachent pas ce que ça veut dire hermétique, ça veut dire boîte qu'on puisse fermer. Voilà. Donc, j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à lâcher un petit commentaire, à lâcher un petit like et je vous dis à la prochaine. Peace les gens!